The national elections, Sonke all of us, sivotela loo nto sithe mayisimele. We will vote for that Sonke. Which we say will stand for us. Sonke. All of us. You must know this. Funeka wazi le nto. Xa uthi Mkhonto uthi ATM. When you are saying Mkhonto, And you are loo saying nto uyawuyitsho ngonaphakade. And you will say that forever. Uba niphethe ke lo principle, If you are holding on that principle, ikhona i-working committee on this, izawuza nayo seyirefined yonke le nto ndiyithethayo. There's a working committee on this. They will come with a refined method. Kodwa ngeli xesha isaxoxayo ungazi uba izawugqiba nini, At the time that they are still discussing, not knowing when they will complete, uba kukho i-by-election, if there's a by-election, ningabuzi nobuza kuyovota ndawonye qha. Don't ask Noba for nivotele bani kodwa votani ndawonye. Vote together, no matter who Make you sure vote uba for. laa by-election iphuma nani. Make sure that by-election you are the winner there, Nihlangene. Being united. Ayivakali le ndithethayo? Mayibe njalo. Let it be like that. Kuze kube ngunaphakade. Uyasibona iskipa sam? You see that Andinaskipa mna sithi ATM. I don't have a T-shirt that says ATM. Isikhululo usibona esam iskipa Our father's T-shirt sithi says ATM ATM, Mkhonto. Mkhonto on the other side. Phethe umkhonto ngapha, Holding the Mkhonto on the ndiphethe other ibhayibhele side. lam ngapha. Holding my Bible on the other side. Umkhonto ngapha, A spear on the other side, uMateyu ngapha. Matthew on the other hand. UMateyu andinamphatha yedwa tu, uzawundilibazisa. I won't carry Matthew alone, he will delay us. Ntoni? That's okay. Must go together with the spear. Bantakwethu, kube mnandi ukuba nani. Fellow brother, it was wonderful to be with you. Ah, ndifuna uthetha because ndisezawuthetha nani ngomso. I don't want to say much, for I will speak to you tomorrow. Kodwa iqueen yam apha ithethe into enengqondo endihlaba umxhelo. But my queen here said something very Ndabuza into wonderful. yoba hey madoda le nto ihambe njani le nto. I asked myself, how did this go? Ingathi ibisithi nje baphethe le nto yona idibana phi nale nto. Where did she come around this? Sifuna umhlaba wethu. We want our land. Siwufuna. We want it right here. Xa siyifuna lo mhlaba, When we are after this land, asihambi.